ya podéis hablar. No, es impresionante. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? A ver. Ten cuidado que se vale que te pone el dedo. La puerta... Uy, perdón. Madre mía. No gasta nada en ir volver. Nada. La puerta se ha cerrado sola. No. ¿Tú has visto a un tío solo? Sí, parecía que no iba nadie. Digo que va.